Hoe hâldst de holle koel? Mei myn moaie petsje. Hearlik, ja. Goeie. Hoe? Goeie. Dat is hallo yn 't Frysk. Oh, oh, hallo. Ja. Goeie. Ja, goeie. Hoe hâlde jim de holle koel? Nou, in bytsje wetter, hè? Nou, wy eh, sitte jûn, uh, sneins ûnder de beammen, dus dan bliuwt it moai uh, koel. Het bêste plakje uit fan it fjild. Nee, gewoan lekker biertjes neerzetten en uh, zitten. Nou, dy, dy't dêr stean, dy stean uh, meast direkt yn de sinne. Wy ha heard datsto it minste plakje hast fan dit buertsje hjir. Ja, dat se binne allegear jaloers op ús plakje. Is dat? Jazeker, wy stean lekker yn de sinne. Hoe, hoe houdt u het hoofd koel? Nou, zo, dit. Oh, oh, hearlik, hearlik, ja. Hoe, uh, hoe hâlde jim de holle in bytsje koel? Met ijsklontjes. Ja? En, en het zwembad, ja. Goed hydrateren, hè? In de skaad sitte. En net folle yn de sinne en net folle dwaan. Uh, it is gjin krampearen. Lit it sa sizze. Nee, wy ha it goed nei 't sin, wy ha hjir alles. Ik fyn it hjir wol leuker dan thús eigentlik. Nou ja, dat is hearlik rêstich. Ja. Ja, en geniete. En út wurk wei hjir wer hinne. Alles, de minsken, de freonen, de, de, ja, de gesellichheid. En uh, jim ha in bier yn 'e hân? Seker, dat ha ik wol ferdiend nei it werken. Hè? Wy, uh, wy sille ris even dizze, dizze mansion sjen. Ja, goeie, dêr wiene we wer. It hjir aardich koel. Jawol, ja, we ha der sinds dit jier in nij dak op en uh, we merke wol dat it koeler is. Ja, we gewoon met elkaar en uh, alles mag, niks moet.